Jotono lamsogo, chwng tini swrwnglainai assignment eba khe project, obono twi chwng tini swrwnglainai. Hinkhe chwng tabuk puila assignment twi naigranai. Puila to front page, abo to belai nangmani front page nangnai. Front page ni ulono nini je topic assignment nwng bo topic no twi swinai. Aboni ulo acknowledgement, Kokborok bai bono hambai yapharmung hwnwi swijago. O jaga hinkhe nwng je assignment swimani, o topic nwng bahai khe swikha, saboni help manwi nwng swikha, saboni chubachu mankha, abono nwng o jagao nwng sanai. Nini friend eba khe nini teacher rokni bisingtwi nwng bahai khe help mankha, nini parents rokni bisingtwi, a kokrokno nwng o acknowledgement o page o nwng ma khursanai. Aboni yagulo tongo abstract ba bono basic concept bo hwnwi mano. Kokborok bai sana thangkha hwnkhe kok bothoma bo hwnwi mano, eba khe kok bokhri bo hwnwi mano. Abo tamoni bagwi kok bokhri eba khe kok bothoma hwnkhe nwng je assignment swinai, je topic, a topic no nwng brief khlaiwi, short khlaiwi, a jagao nwng samani. Next o tongo methodology. Obo hwnkha hwnkhe bini Kokborok bai direct translate to phaiya. Haiphano bono Kokborok bai chwng data thumani raida hwnwi chwng point khai mano. Khe o jaga tamo swinai hwnkhe, o jagao hwnkhe nwng je nini assignment topic, o topic rok nwng boro boro thangwi mankha, romni nwng library thangwi mankha, eba khe internet twi khe nwng search khlaiwi nwng rutugwi mankha, a kokrokno nwng o jaga swinai. Next page o hwnkha khe nini content ma swinai, eba khe tongblai. O jagao nwng nini assignment ni tamo tamo topic ba tamo tamo point tong, a point rokno nwng page number rwui nwng o content o eba khe tongblai o ma swinai. Romdi, puila tongnai introduction. Hwnkhe Kokborok bai bono chengmung bo hwnwi mano, tei kaisa bini mung tongo khuk moson hwnwi, abo bo nwng rwi mano. Hwnkhe yango nwng right side o bini page number, bo page number o introduction kwlai, page number bo nwng ma rwnai. Oboni ulo review of literature, Kokborok bai kok rwbaino philwi naimung. Hwnkhe oro bahaino page number tongna nangnai. O jaga hwnkhe nini topic no twi nwng swina thangwi nwng tamo tamo bijap rok porikha, aborokno nwng o jaga ma khursanai. Tai nini je topic bai abo bai tamo nanglaijak tong, tamo kwrwnglaijak tong, amtwi rok point rok nwng o jaga ma khursanai. Khe aboni ulo next 3 number point o hwnkhe nini je main topic, nini assignment eba khe project ni je main topic, o jaga o khe nwng abono twi simi nwng ma swinai. Oro bo nwng teisa point khai mano, sub point rok narwgwi mano. Romdi nwng kaisa literature ni kaisa point topic romkha, romdi kothomayung ni phano kaisa nwng topic nakha, kothomayung ni laibuma. Hwnkhe a jagao kothomayung ni teisa nwng sub point khai mano, kothomayung ni, tamnai Kokborok ni laibuma o kothomayung buphuru simi chengjakha, amo kaisa point khai mano. Eba khe hayung o buphuru simi kothomayung chengjakha, amo tei kaisa nwng sub point khai mano. Amtwi khlainai nwng 3.1, 3.2 amtwi khlainai sub point nwng je nangma jorotwi nwng swnamwi mano. Khe o topic no paithago nini topic swibai khe hwnkhe a jagao nini uansukmung, nini uansukmung rok bo nwng a jaga kaisa tei kaisa point khai swi mano. Khe last o hwnkhe conclusion part tongnai, Kokborok bai hwnkhe paithak eba khe rosamung bo hwno. Hwnkhe o jagao hwnkhe paithak nwng rosanai, nwng je o topic swithani nwng tamo tamo uansugwi mankha, tamo buji mankha, tei kok kwcharmung rok bo nwng o jagao ma khursanai. Nwng future o tamo khlainai, o nini kothomayung twi, nini je research no twi nwng tamo uansuk, tei nwng tamo khlaina muchung, abo hai rok bo nwng o last paithak conclusion o nwng a point rok no bo khursai mano. Aboni ulo hwnkhe no nini je topic rok paibaikha, conclusion rok paibaikha hwnkhe no last o hwnkhe next page o hwnkhe bibliography, Kokborok bai swimuk hwno. O jagao hwnkhe o assignment ni topic swina thangwi nwng bo bo bijap porikha, a bijap ni mung, swinai sabo, tei a bijap bo bisio karijak, abo hai rok bo nwng a jaga ma swinai. Hwnkhe oro bo aswk bang nangya, bibliography o romni 10 ta book ni list rwkhai nango. Hwnkhe obo hai khlainai bibliography ma swinai. Jodi no nini page kaya wngwi tongkha hwnkhe tei kaisa o jaga appendix ni narwgwi mano. Hwnkhe o appendix hwnkhe tamo khlainai hwnkhe a jaga nwng appendix 1 o hwnkhe je swinai writer rokni sinimung, borokni kaisa point khlainai a jagao, romdi 9-10 jona ba nwng je mamani writer 5-6 jona phano borokni sinimung rok nwng short short khlainai aro kaisa rwi mano. Abono karwi, abono rwibo jodi no page kaya wngwi tongkha, hwnkhe nwng text appendix 2 narwgwi mano. Aro hwnkhe nini biodata, nini je swrwngnai ba student, bini sinimung biodata rok abo kaisa page khlai mano. Hwnkhe amtwi khlainai nwng page nini assignment nwng kari mano. Hwnkhe phaidi tabuk chwng project eba khe dissertation obo chwng bahai khe swinai. O jaga tamo tamo point rok nang, obono chwng tabuk nailainai. Oro same joto assignment o je nangmani a point rokno o project khaithani bo nango. Hai phano project khaithani eba khe dissertation khaithani o tei koyekta kwtal point add ma khlaio. Aborok hwnkha khe certificate. Obo project khaithani eba khe dissertation rok khaithani o khe obo rwna nango. Assignment khaithani hwnkhe riya phano chugo. Hwnkhe certificate ni Kokborok to direct translate ba translation to wngya. Obo certificate hwnwi no saka o swijago. Tei aro je kok rok swimani bo abo English bai no swijago. Hwnkhe oro naidi certificate ni sample, norok obo hai khe norok swi mano. Tei tola o, jotoni tola o hwnkha hwnkhe aro nini guide khlainai teacher, bini oro mung tongnai tei bini designation tei bo department ni tei bo college ba bo university ni oro mung tongnai tei bini address obo hai khe oro tongnai. Oboni ulo no next page o hwnkhe declaration hwnwi tei kaisa page kwtal rwna nango. O declaration o bo haino same aro bo nini je topic ni title mung swijak tongnai, aro bo English bai no swijak tongnai. Hwnkhe declaration ni sample obo hai wngnai, declaration ni swijak tongnai, tei tola o hwnkhe English bai swijak, oro o nini title rok tongnai. Hwnkhe jotoni tola o hwnkhe nini signature tongnai, tei tola o date, obo hai khe declaration paper ba sample obo hai wngnai. Hwnkhe aboni ulo tei je assignment tongmani abo jotono same tei baki tongnai. Hwnkhe o duita simi no kwtal add khaina nango. Kha khaio norok buji mankha na assignment eba khe project bahai khe swi norok o video ni bisingtwi. Hwnkhe aswk rok tini video, jotono hambai.